Nah, suruh dio ni be ngurus budak tadi. Sama baju putih. Cocok samo pulo badannyo. Dio kaget, sudah ini kan bawa putar, eh? Apo kau nak dengar? Apa? Kau dengar? Dengar itu. Kamu bakal cocok ini masuk. Kakak belum tak belum mereka, eh. Kalu mereka berpasangan, kok duo omongan. Mereka tu akhir penutupan. Penutupan, intinyo 2-1. Mereka tu. Penutupan mereka. Pasangan mereka. Ikut tentara itu. Ah, ini lolok limo ini. Ini kan main dewe, main. Coba kemarin pertama aja aku lihat dulu. Hari Jumat. Kalau ada waktu, melok, eh. Pagi. Tapi baju kemarin kita bercorong. Sampai di situ kan. Ai, dak jugo, Dek, ai. Kadang-kadang segalo PB, kalu, oh, gitu, kalu PB masuk ini. Iyo, cak aku kan. Iyo. Kau kan banyak, kan? Asrama haji bagi. Kau tate kau. Malam besok. Iyo, kalu banyak main. Iyo sih, kalu lagi mudo enaknyo. Nah, kan ini tipe bola yang cepet. Halo. Masih di, di? Hah? Ndak, ndak lurus sampai. Boleh ditelepon. Oh, oh, mati lagi. Disuruh jam tu. Katek, katek masang dia. Di belakang Win budak ni. Yang tadi nak diantar ke mana? Ke kosan. Kosannya di mana sini? Di Hancur lagi bola. Di Swadaya. Iyo. Malah, malah lagi ada motor tu. Cewek. Cowok. Budak kosan. Mana cewek? Sini gue bongkar bae. Bensin. Ndak galak dia, katek duit. Aku jalan kaki, Om. Emang nin, Kak, saya ngopi nian. Coba kakak jadi posisi dio. Dak katek duit, katek apo nah. Dak suruh bejalan kaki. Duluan ya, dak apo. Hah? Sekali lagi, oh. Eh, pasal nak bepasal kau ni. Anak agak, agak apo dio bahaso kami dulu ni? Bahaso kami dulu kalu bepasangan dak itu. Keinginannya dak sesuai. Oh, tadi kau antar juga dia. Balik lagi ke sini tapi apo itu lagi? Hah? Orang balik, dak mungkin balik sini lagi lah, Maulana ini tuh. Dia ada susah. Kamu tuh nak balik ke kosan? Hah? Nak balik ke kosan? Iya. Hah? 45, lepas bagus. Iyo. Out. Badan dia ni enak bergerak. Badan apa? Badan dia mau ke? Enak bergerak. Gaya. Pegang masih itu. Penting kau naik ni, penting. Lah, di lapangan tu kan. Yang mana? Tidak. Begitu. Tidak masuk. Tahu. Dio biso ajak siapo? Ajak Kasai. Iyo, dulu. Kan aku kakak tadi. Yang tadi itu. Tunggu dulu, eh. Yang nak ngajak ke, oh, ih. Yang ngajak ke. Iya. Tahu lah aku. Bagus lah, Om. Bapak itu. Gimana? Bapak ajak lagi masih. Nekat. Ngapo budak itu tak main-main? Entah. Oke, oke. Apa? Tak jemput lah. Hah? Jemput lah. Iyo. Kebetulan tu spam ni. Ah, cepat saja. Cepat saja enak. Main samo. Yang budak ini belum main. Itu belum lagi. Belum. Siapa dah? Iya, heeh. Kok Isan main ini? Nah, ngapa Sandri main situ? Ate agak Sandri. Oh, bapak itu, pantas bapak itu. Aduh. Sakit dak? Cak ini salah, salah turunan. Sakit dak? Sakit itu kayaknya. Kayak ini nah. Sakit dak? Sakit dak? Sakit lah. Sakit ya? Ini Akbar, Akbar. Akbar. Akbar dengan berapa? Ilham. Dah tahu dek, langsung ibu itu nih, langsung. Langsung. Terpotong yang kamu tadi tuh, ada yang nelpon. Ah. Pendek-pendek, 6 menit. 6 menit apa berapa tadi? Jadilah tadi. Ini mana ada suara kita? Masuk, masuk. Masuk YouTube baru. Oh. Dah pasang hujat tadi. Iya. Siapa yang tadi? Yang Rizky ni yang ikut ke Bandung kan? Yang ganda campuran? Iya. Oh. Fakultas apa? Semester 8. Iyo. Cuma sampai Ikrom. Samo cak Maulana berarti deh, seangkatan. Seangkatan berarti. Samo Rizky. Rizky fakultas apo? Syariah juga. Terus apa? Iyo, kan syariah kan. Nah, iyo, ingat. Kenapa? Nah, kan bener nian prediksiku kau cak dak baik. Kenapa? Aku kena milu. Apa? Dari maupun ini kan main besok. Oh. Kita ada main kan? Iya. Dari maupun. Dari awal. Ini nanya rapi. Main ayo. Masih nanya. Gitu. Apa nak pasangan? Yo, katanya pasangan bae gitu. Sama siapa? Rapi nanya aku pasangan. Ya aku santai, Kak. Siapa nak daftarnya? Udah. Kau terima kasih. Udah, santai aku kan. H-1 acara hari ini apa kemarin itu? Tanya macam mana tuh? Aku nanya ke Rizky. Rizky tuh nanya aku sebelumnya, Kak. Cak, 4 hari lagi nak main kan, lomba. Kau sama siapa, Den? Pitung ya aku. Pitung tuh kan nama panggilan Rapi. Ya, Kak Rizky tak tahu Pitung tuh Rapi. Bola ada kau ya? Yo. Pas aku tanya lagi, ada siapa lah yang tahu nama Pitung ni ada pasangan? Rapi, aku nanya ke Rapi kan, "Kak, ya, kamu ada pasangan?" Ada katanya Rapi, Rapi Pitung. Pitung, ya, Rapi yang melok itu ke sana. Yo. Dia ni, Kak, aku nyago perasaan yo, Rapi itu. Rapi namanya aku pasangan. Aku lado, Kak, gitu, Pitung. Tahu-tahu dia itu masuk gerak, aman dia ini kan, dak galak, masuk itu. Ngomong, Kak. Aku jadi dak santai, aku santai, dak nyari wong. H-1 dak nyari wong, siapa? Besok mulai. Besok mulai. Itulah aku lagi luar. Jadi kau dak ikut? Dak, aku lagi. Oh, oleh itulah kau nak balik sekarang ni. Nak balik sekarang. Disuruh, aku disuruh Kak Wira. Laju lah, dak, Kak, ini. Dak jadi dia. Itu Kak Rizky, aku cerita pula kan, Kak Rizky tidak tahu. Tahu mana? Tadi kau sama aku be. Aku nak aja kamu sama Fitri. Aku sama biasa kan, aku tidak ngerti. Aku tidak, caranya tuh. Ada, kamu masuk tuh cari jauh-jauh hari. Lah, H-1. Aku nyago perasaan dia, aku dak galak gitu. Soalnya aku lah janjian kan. Kau tahu dia lah itu. Salah kau pulo, apo namo Pitung-Pitung itu namo asli sebut ke. Bukan salah, aku salah Rapi. Ya Rizky kan dak tahu kalau Pitung itu. Rapi kan, Rapi tahu. Iya, padahal dia kan aja. Rapi kan tahu masalahnya. Rizky masalahnya kan dak tahu antara Pitung dengan Rapi itu siapa. Aku tahu, Pak. Memang Rizky dak salah kan? Iya, kau kan ngomong dengan Rapli, kau pasangan Pitung. Sedangkan Rizky kan dak tahu kalau Pitung itu si Rapli. Tidak, Rapli kan, Rapli itu tahu, Pak, ya. Nah, Mak, dak usah pola. Sudah ya, dak usah pikirnya. Aku kenanya melok sudah 2 tahun dak melok. Yo cari yo pasangan lain. Lah, malah lah bad mood lah. Nah, dengan Maulana be. Lah, H-1. Ikut lomba. Lah, bad mood. Iya. Lah, TM ini nih kan. Kenapa? Jadilah beradu aktivitas, woi. Bang PBM ini. PBM. Bang PBM lawan tuh. Iya sih. Di mana? Cepat. Mana? Banyak pula orang daftar. Banyak. Kalau cak, ada Unsri ada. Kalau 20 pasang, kalau 25. Ada. Bahkan 5 ribu. Awas ini kalau rekam, jangan lagi ngomong uwong. Masuk video ni. Enggak, tadi ke post. Bisa lah, post lah. Hilangkan suara kan bisa. Hilang pula suara tacis-tacis ni. Iya. Ya, biar main sunyi. Jangan lupa balap. Kenapa, Dek? Kau kecewa dengan juga dengan PBM? Kecewa dengan PBM? Aku kan PBM. Iya. Kemarin. Kenapa? Tidak lagi? Terus lagi tak bagus PBM. Kak, Kak, tadi aku ngasih kan parkir ya kamu ya? Parkir. Parkir. Iya, iya. Sudah deh. Sudah, Kak. Itu belum main. Iyo, dio belum main dio. Sudah kalah main. Oh, partnernyo lah ini kan sama tadi ya. Main sekali galo kito ni. Santai lah, berapa ni? Satri pula ngapo dio main di situ? Ayo lah, no, sekali dulu, no. Jadi lalu. Kalah tadi. Habis. Main dek kito sudah ini, Kak. Sini. Iyo. Pit, Pit, David. P, P. Minjem dulu dek sepatu dek. Iyo, minjem dulu. Sepatu Aher nomor berapo sepatu Aher? Her, Her, Aher. Her, sepatumu nomor berapo, Her? Sepatumu nomor berapo? Sepatu nomor berapo? Ada HP dak? Gara-gara beban. Nah, Pin. Pin. Kau sepatu tu, Pin. Iyo. Jam berapo emang sekarang? Jam 11. Kurang 15. Oh, mano dek kawanmu tadi dek, dak apo-apo? Malam-malam agak malam dek. Bentar lagi. Bentar lagi kito main. Biar masih agak. Lah goyang itu lepas kayaknyo. Lah berapo bola budak ini? Tigo. Hah? Iyo.